Haleluya. Puji hamu ma goag ni Adonai, mamuji mahamu ale na poso ni Adonai. Hamu akan na jogjong ni bagasan jogo ni Adonai, dia kaalaman ni bagas ni de patata. Puji hamu ma Adonai, ay pagdingkan basa do Adonai, pendehon hamu ma goag na, ay hasudungan do ibana, ay nunga pola dipilit Adonai di si Jacob di ibana, nang Israel asa ibana na punasa, ay anggorau takas do huboto tung natibul do Adonai, jala tuhatai mengatasi sude, akka de batasi leban. Na Salomo ni rohana di batu pa Adonai do, di akal langit dohot di tanoon, di bagasan akal laut ho di sude akal lung, ibana do panai kona kobun sian ujung ni tanoon, kebi udan do akka hilapi di bain, ibana do pagwagun alugo, sian aka pagpeopanna, ibana do mabunuh aka buha baju ni Misir, sian jolma ro di pinahan, ibana do manongos aka tada dohot halongangan di paksitongami hale Misir, mangalopir aun dohot sude aka naposo nai, ibana do maniapon torop aka bangso ni pagbegu, cala dibunuh raja aka na marwaso, Sihon raja ni halak Amori, dohot Sior raja ni Basan, ko disude aka harajaon Kanaan, tunging dilion ibana tano nasida bain pagtalian ni Israel bangso nai, ale Adonai go di saleleng-leleng na do goangmu, maksudut-sudut do pagningotanmu ale Adonai, ay luluhono ni Adonai do sogot bangso nai, cala magpangulahi do sogot rohana mida aka na poso nai. Ianggo aka aji-ajian ni pagbegu, perak do jala sere, jadi-jadian ni tangan ni jolma, magpamangan do nasida hape dang magkuring, magmata do nasida hape dang magdina, magpinggo do nasida hape dang magminege, hugut nang adong hosa di bagasan pamangan nasida, sobokon akaido sogot jolma akan na jumadiosa, sude akan na maghaposa tusi. Hamu ale pinopang ni Israel, puji hamu ma Adonai, hamu ale pinopang ni si Aaron, puji hamu ma Adonai, hamu ale pinopang ni si Lepi, puji hamu ma Adonai, hamu ale akan na makabiagi Adonai, puji hamu ma Adonai, puji ma Adonai sian Sion, ibana na maringanan di Jerusalem. Haleluya.